Уйбаан спорт бу көрүҥэр 42 сааһыгар кэлбит. Николай Матаннанов көҕүлээн, дьарыктаан Уйбаан бастакы улахан түһүлгэтигэр кыайан, онтон кынаттанан бэйэтигэр эрэлэ күүһүрбүт. Сыыйа кыыһын бу көрүҥҥэ сыһыаран Катя 12 сыллааҕы Азия оҕолоругар иккис миэстэни ылары ситиспит. Улам ылларан, тыанан куоратынан анаан дьарыктанан, Петр Давыдов сүбэтинэн эрчиллэн, билигин иккиэн элбэҕи ситиспит дьон. Мин кыра дьоммун наһаа туохтуур этим дьонтон дьоҥҥум сыырар этим диэххэ сөп. Сүүрэллэр көтөллөрүн көрөн уонна туох дииллэрий кыбыстар хайыыр этим. Оннук суох буоллун диэммин ити көтүсэҕин үөрэтэммин дьоҥҥо таһааран дьону кытта сырытыннаран кырайдаҕыттан билигин олох туга суох комплекс диэн суох ол үөрэ көтө сылдьар ол иһин үчүгэй. Сайыны быһа дьохсоҕонноругар дьарыктанан спорт эбии аһылыгын оннугар тото-хана собо, мунду сиэн хата кимнээҕэр эрчим күүс эбинэн айаннаабыттар. Катя муус чөл туруктаахтар бөлөхтөрүгэр киирсэн 17-19 саастаахтарга уонна сааһынан хааччаҕа суох бөлөххө киэннэригэр бастаабыт. Маны тэҥэ бу көрүҥнэргэ муҥутуур кыайыылааҕынан буолбут. Оттон Уйбаан доруобуйаларынан хааччахтаахтар бөлөхтөрүгэр бэйэтин саастыылаахтарыгар бастаабыт уонна абсолютнайы эмиэ ылбыт. Ата кыайан баран хаттара хаччы итэҕэйбэккин. Хаттара хааннааны миир диэни билбэт буоллаан диэн. Мииргэ күрэхтэстим дуу, ханна күрэхтэстим дуу диэн хаттара оннук ханыйын улаханнык хаттара хайа кэнники дьэ баар билдиэйиибин. Алта оҕолоох ыалга икки киһи ырааҕынан чугаһынан тэлэһийэ айанныыра, күрэхтэһэрэ сырыы аайы кыаллыбат буоллаҕа. Онон хас айаннарын аайы өрүү өйүүр, төрөөбүт дьохсоҕоннорун дьонугар Бабановтар дьиэ кэргэн сөҕүрүйбэт махталлаахтар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.